Amen, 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 amen. Bankwele, this is a very good evening and it's a wonderful time. We have actually moved here and there during the course of the day. And siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu namhlanje entsambama. Ngiyacela ke bazalwane siqale ngemkhuleko. Egameni laNkulunkulu Yise neNdodana noMoya Oyingcwele, amen. Babelolungile siyabonga Nkosi nakulesikhathi sikunika lodumo Nkosi nemandla netibongo ukufanele wena wedwa Nkulunkulu lohlele esihlalweni sakho. Uyabusa Nkosi umhlaba wonke, uyabusa Nkosi ezindzaweni tonke. Umuhle wawumuhle, uyawuhlala umuhle njalo nje. Simakadze wena lodalela izulu nemhlaba. Busisa Nkulunkulu wethu lona amandla onke naleli hour lesingena kilo. Babe sekwentekile lokunengi kwalelanga lalamuhla. Babe wethu lolungilela siyesavelela khona abantwana bakho nabo bavelela labanye. Siyabonga Nkosi lokuthi ube inkosi le nemandla, waba inkosi le ngusimakadze. Busisa ke Nkosi leli hour leli lesingena kulo ukuthi Nkosi sisabraketha lokulesi uvule ekseni lelo bracket lasekuseni sesili bracketha namhlanje ngemthandazo ukuthi Nkosi angeke kulunge ukuthi sikahamba siyophumula noma siyolala without saying thank you Lord for this hour. This we pray in Jesus' mighty name, amen. Once again, dear Lord, we have come together as the family of God in our Father's presence to offer Him praise and thanksgiving, to hear and receive His holy word, to bring before Him the needs of the world, to ask His forgiveness of our sins, and to seek His grace that through His Son Jesus Christ we may give ourselves into His service. This is the day that the Lord has made for us to celebrate the birth and the reality of Christ coming to the world. Lord, open our lips that we may glorify and praise your name. Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault, in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past, and grant that we may serve you in newness of life, to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. Of course, we will start with the psalm, and this evening we have got two psalms, Psalm number 8 and Psalm number 110. We start with Psalm number 8. Maya simakadze Nkosi yethu, ligama lakho liyababateka emhlabeni wonke. Wena ubekela udumo lobukhosi bakho ngequlu kwemazulu. Indumiso yamandla akho uyibeke emlonyeni yetinswane nebantwana. Lokhu ukwentele kutibinzisa titsa takho nalabamelene nawe. Nangibuka equlu esibhakabhakeni sakho, ngibona umsebenzi wetandla takho. Inyanga netinkanyeti lotimisile, ngithi pho umuntu abeyinike kuthi ungatimate umkhumbule, nendvodzana yomuntu abeyinike kuthi ungatimate uyinakekele. Nokho umente wacishe wabanga ngawe Nkulunkulu, wamethwesa umqhele webukhosi neluthumo. Menta abuse ethi wemsebenzi yetandla takho konke wakubeka ngaphansi kwetinyawo takhe. Tonke timvu netinkomo, yebo netilwane tesiganga, tinyoni letindizako netinhlanti telwandle, nato tonke tidalwa taselwandle. Maye simakadze Nkosi yethu,
ligama lakho liyababadeka emhlabeni wonke. Psalm 110. Simakadze wakhuluma enkosini yami wathi, wota uhlale ngasekudla sami, ngite ngifake titsa takho ngaphansi kwetinyawo takho. Intonga yebukhosi bakho lobunemandla uyawuyelula. Wena simakadze useSiyoni uthi, busa wena emkhatsini wetitsa takho. Sive sakho siyakutinikela mdlana ulwa netitsa takho. Emabutho akho ayawuta kuwe ahlobe ngemvunulo lengcwele. Ayawuvela njengematolo asenzatsakusa. Simakadze wafunga futhi angeke aguquke wathi, wena ungumpristi lo uyawuhlala akhona kude kube phakadze ngekuma kwaMelkisedeki. Simakadze ungasekudla sakho, uyawuwacitsa onke emakhosi mdlana asathukuthele. Uyawehlulela tive, uyawulala lucaca lwetithumbu. Abhidlite onke emakhosi emhlaba. Inkosi iyawunatsa emfuleni longasendleleni. Ngakho-ke iyawuphakamisa inhloko yayo. Akuthunyiswe uyise nendodana naMoya Oyingcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nanyalo kuyawuba njalo udebeni nanini. Amen. The first scripture reading is written in Zechariah chapter 2 verse 10 to 13. Zechariah chapter 2 verse 10 to 13. Hlabela ujabule wena ndodzakati yaseSiyoni, ngobe ngiyeda futhi ngiyawuhlala emkhatsini wenu, kusho simakadze. Tive letinyenti tiyawutihlanganisa nasimakadze ngalelo langa, tibe sive sami. Ngiyawuhlala emkhatsini wenu, nani niyawati-ke kutsi simakadze longusomandla ungithumile kini. Simakadze uyawukudla lifa lelinguJuda libe sabelo sakhe eveni elingcwele, aphindze akhetse iJerusalema. Thulani embi kwasimakadze nonke nine bantu bemhlaba, ngobe sewuvukile waphuma endzaweni yakhe lengcwele. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni Elisha, sibhaliwe encwadini yemvangeli Johane sahluko sesithathu, kodwa ke thina sitawuqala kufunda lapha kuverse 31 kuya ku-36. Lo phuma etulu ungetulu kwako konke, lo phuma emhlabeni wemhlaba futhi ukhuluma tintfo temhlaba. Lo phuma ezulwini ungetulu kwako konke, ufakaza ngaloko lakubonile lakuvile. Kodwa kude umuntu lowemukela bufakazi bakhe. Lowemukela bufakazi bakhe ulubekile luphawu lwekuthi uNkulunkulu uqinisile. Ngobe lowo lothunywe nguNkulunkulu ukhuluma emavi aNkulunkulu. Ngobe moya akaniki ngekwesilinganiso. Uyise uyayithanda indvodzana, waniketa konke etandleni tayo. Lokholwa indvodzana unekuphila lokuphakatha, kodwa longakholwa indvodzana ude kuphila lokuphakatha, kodwa lulaka lwaNkulunkulu lulengela etikwakhe. Asithandaze. Nkosi Nkulunkulu simakadze, nguwe wedwa lomdala wetinsuku, nguwe wedwa lokwati kusipha kuphila lokuxhimako. Babe sekwentekile konke, ingathi Nkosi emehlo ethu angete asuka kuwe, ngoba wena Nkosi uligugu lemiphefumulo yethu. Sivele kuwe, siyawubuyela kuwe, siyawuphelela kuwe,
siside uNkulunkulu wethu silwathi luthando lwakho sikuqonde kangcono Nkosi ekhambeni kwethu. Babe sinikela Nkosi bantwana bakho laba lijabulele ilanga lalamuhla konke Nkosi kuhamba cishe njengoba bebahlelile. Sinikela nalabo Nkosi kumbe lebahlelile kwangahamba njengoba bebahlelile. Siyathandaza ke Nkosi kwekuthi bantu bakho bende baqonde into yinye kwekuthi uma ngabe sithandazile kuNkulunkulu noma kungakahambi ngalendlela lebesifisa ngayo thine, kodwa uma ngabe sithandazile konke kuhamba kahle. Uma sihleli kuNkulunkulu sithinte kuye tonke izinto tethu tineluhlelo loluqondzile. Babe bahambele abantu bakho ikakhulukazi Nkosi labathi fila lonely, labafila uNkulunkulu wethu lonamandla onke painful elwambeni lwabo. Babe ikakhulukazi ngetimo letehlako kulelive basondelele Nkosi, phakamisa isandla sakho batshele Nkosi ukuthi uthando lwakho lukhulu. Nkosi alunakulinganiswa qha, ludumo nemandla kungokwakho Jesu ngoku nangunaphakade. Amen and amen. Siyabonga bazalwane, asasike sithi kujike emakethe kancane sibuye. Amen and amen.